Kia pēnei nei te kōrero, me he kāhu ka hoka atu au ki runga o Huia, ki te whakatangihanga pū ā-tara, kia tipi atu rā ki ō kākā, i hikahika ai, te mahi a te hatete i raro rā, kia te o tāne e takoto nei aku tīpuna, raukura ki te pō e. Kua pae mai au ki te āhuru mōwai o taku tipuna whare, wahine kōrero ai o ā tapuwae, ko te rauhina e niko nei i te tuma a te huki, i te tiriwhana hei tohu ki tōna mana, i te nihoniho taniwha hei tohu ki tōku mana, i te ngutu kākā hei tohu ki tōku awa, Taku ara whanoki kihi tū, ki te huinga o Kāhu, Wairoa tapoko rau, ko au te tapoko nei e. Kāti rā tēnā tātou, ā, tēnā tātou kua pae mai nei ki, ā, ki konei ki te Wairoa, ā, Wairoa ki te Matau a Māui, ā, me kore noa, ā, e tangihia o tātou mate, ā, o te wā kāinga nei, ā, ki ngā maunga o Tītīrangi, o Tāwhiwhirangi, o Ōrangi, ā, tae noa mai rā ki Whakapūnake, ā, e tangihia ana ngā mate o te wā nei, ā, ki runga o Mōhaka, ā, Rangiāhua, Ngāi Tamaterangi, ā, Te Whakakī, Otirā, ki te pou reo anō hoki o Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu o Te Wairoa, i nehua a ia, i whakahoki a ia ki roto o Ruatāhuna i te Rāhoroi, i te Rātapu, ka nehua a ia i Tainahi, ko te pou reo tērā, ko Mere Kuia. Kua roa nei e whakaako ana i tō mātou kura kaupapa i konei i Te Wairoa. Nā reira, ngā mate huhua, ngā mate tuatini o te wā o tēnā marae, o tēnā marae, kia tangihia e tātou, kia poroporoakihia, kia mihia e tātou te wā nei. Huri noa ki a tātou, tātou, ngā urupā o rātou mā tātou, te kanohi ora, ā, tēnā tātou katoa. Ā, nōku te whiwhi, ā, ā, he kaiwhakaako ahau ā, i, oh, hika, kua roa, kua nui ōna ingoa, engari i ngā wā o mua ko te Whare Takiura o Kahungunu, nāwai rā, nāwai rā, ka moe a te Whare Takiura ki te Kuratini o Te Tairāwhiti, ā, o Te Whatukura, ā, ka huri tōna ingoa ā, ki Te Aho a Māui, ā, nō nā noa nei, ā, ko Te Matau a Māui, ko Te Pūkenga, ana ko Te Pūkenga i tēnei rā. Ā, hoi anō, ā, ko Parekura Rohe Beaumont tēnei, e mihi nei ki a tātou i tēnei rā. Ā, whaka, he kaiwhakaako ā, pakeke ahau, ā, hoi anō, ā, he whakaako te whakaako. Ā, i wētahi wā ka whakaaro au hika ko ētahi o aku ākonga kāra mōhio ahakoa te pakeke, ā, he pai ake ā, te hoki ki te kura tuatahi, ki te kura tuarua ā, rānei i wētahi wā. Ā, hoi anō, ā, nei māua, ā, ko taku kaupapa ā, i tēnei rā, ā, Taihoa. E kīia nei e ora ai te reo a me haka. I whakaahuangia tēnei whakaahua i te wharekai o te marae o Taihoa i Te Wairoa. Ā, i tērā wā, ā, ko ngā tau ā, 80 ēnā, ā, ko au tēnā kei mua, te mea mangumangu, ā, kei te taha katau o te whakaahua. Ehara i te mea he kōwhiringa i wērā wā, ā, he, he tohutohu te mahi a tō mātou māmā kia haere mātou ki ngā ā, hui. Ā, ko te kaupapa o tēnei hui, ā, he whakaharatau te hapori o Te Wairoa ka huri haere mātou ki ngā whakatuwheratanga wharekai, wharenui, whare tipuna i ngā tau 80. I tēnei whakaahua e whakaharatau ana mātou mō te marae o Te Whetu Mārama. I te kapu o te ringa, Frasertown. Hoi anō, ēnei, ēnei tāngata nō ngā marae katoa o Te Wairoa. Nā reira, uh, uh, pakeke, pakeke mai, tamariki mai, mokopuna mai, uh, katoa mātou, ka huihui mātou ki te wharekai o Taihoa Marae. Uh, ko ngā waiata he rite tonu, Engari, ā, mehemea ka tae atu ki tērā marae, ka, he paku panoni i, i te ingoa o tēnā whare, o tēnā whare, ka tangohia tēnā ingoa, ka hou atu he ingoa, he, ko te ingoa o te wharekai rā, o te wharenui rānei. Ā, hoi anō i tīmata mai, ā, tā mātou akoako, ā, i tērā wā. Ā, ka, ko ētahi o mātou, ā, me kī rā mātou, ā, o taku whānau, tō mātou marae, ā, ō mātou mātua, kāre he reo. I reira i te, i te reanga o ō mātou tīpuna, engari ka tae ki ō ā, mātou mātua, kāre tahi he reo, ka heke mai ki a mātou, kāre hoki he reo, engari ka tonoa mātou ki ō mātou marae, ā, i reira te reo, ehara i te mea he kōrero hou ā, tēnei, ki ētahi o tātou. Hoi anō ka tonoa mātou ki ō mātou marae, ā, he haka te mahi, he waiata te mahi, he akoako te mahi, he, no, he noho puku hoki te mahi. Ko tā mātou he whai noa i ō mātou tuākana, i ō mātou tungāne, i ō mātou pāpā kōka, ā, i roto i ngā rārangi haka. Ā, i tērā wā anō hoki, ā, ko te, i reira ā, Te Matatini, engari he rerekē tōna ingoa, engari ko ngā tino kapa i tipu nei mātou, ā, ko Te Waihīrere, ko Te Waka Huia, ā, kotahi, kotahi anake te pouaka whakaata i tō mātou kāinga, ā, kotahi anake hoki te, te mihīni kiriata, Kotahi anake hoki te te rīpene kiriata, ana ko ngā haka o ngā tau 80. Ā, nā reira, i ahu mai ā, tōku reo me te reo ā, o taku whānau ā, i ngā rīpene haka. Ā, nāwai rā, nāwai rā, ā, ka tipu ake te hiahia ā, ki roto i a mātou ā, ki te whai atu, ā, ki te kimi i te māramatanga, he aha te tikanga o tēnā waiata, he aha te tikanga o tērā haka, he aha te tikanga o tērā poi. Nā reira i tipu ake te hiahia ā, ki te mōhio ā, i roto i te ao haka. Ā, nā, ana, Ā, nā reira ka pakeke haere mātou, ka kuhu atu ki ngā, ki ngā rōpū haka o Te Wairoa, ā, ko Te Rauhina tērā i ngā tau 80, ko Te Rerenga Kōtuku tērā, ā, ngā huānga ā, o Ngāi Tamaterangi, o tērā taha o te awa. Ā, hoi anō ka tae ki tētahi wā, ā, me hoki mātou, ā, ko taku teina, ko aku tungāne, ko aku irāmutu anō hoki e karanga mai ana ki a mātou kia hoki mai mātou ki konei ki Te Rauhina. Ko Te Rauhina te marae whakamutunga o tō mātou awa, nā reira ka hoki atu mātou, ā, ki te whakatū rōpū i te tau 2017. I muri mai o Te Matatini i tū ki konei ki roto o Ngāti Kahungunu. Ā, nā reira, ā, i te, ta, i te marama pea o ā, Hōngongoi, ka hui mātou, ā, i runga i te tono a ngā irāmutu, ā, wā mātou tamariki, ka hoki mātou ki konei ki te pā o Te Rauhina. Ā, ka waimarie mātou, ā, ka tae atu mātou ki ā, roto o Te Whanganui-ā-Tara ā, i te tau 2019. Koira tā mātou tū tuatahi ā, ki te whatarangi, ki te atamira o te, o te Matatini. He mea ā, hou ki te nuinga o ā mātou kaihaka, Ā, ngā mea pakeke pēnei i a au nei, ā, i a mātou, ā, kua, kua roa mātou e tautoko ana i te kaupapa e haka ana. Kaua ki Te Matatini anake, ā, ka ngana mātou, ā, mehemea e mahia ana ngā mahi pēnei i te whaikōrero, ā, i te karanga anō hoki i runga ā, i te papa rēhia o Te Matatini, me pērā anō i runga i ō mātou marae kāinga o Te Wairoa. Nā reira ka, ka pērā mātou nē, te whakakaha i te taha ā, ki ō mā, ki ō tātou marae, otirā, ā, ki runga anō hoki i te papa whakatū waewae o Te Matatini. Nā reira, tēnei whakaahua nō te tau 2020, ā, i te whakataetae ā-rohe i tū ki roto o Te Wairarapa, ka waimarie anō mātou, ā, i tērā wā, e hīkaka ana te ngākau, tōna tikanga ka tū Te Matatini i te tau i muri mai, hoi anō, ā, ka pā mai, ā, ko te marama o Maehe tēnei, ā, i te mutunga o Maehe, ā, ka, ka tae mai te rongo, ā, kua tae mai a te, te mate urutā nei. Nā reira, mai tērā wā, tae noa mai ki tēnei rā, ā, he kāre tahi he haka. Ā, hoi anō, ā, hei tērā wiki, ā, ka tīmata anō mātou, ā, ki te whakaharatau. Hoi anō i roto i ngā marama nei, ā, nō, nō tēnei, nō tērā marama tonu, ka tū mātou, ā, ki te, ā, ki te whakataetae, ā, i roto o Heretaunga, ā, ehara i te whakataetae kia kitea ko wai hei kanohi mō te iwi ka haere nei ki Te Matatini ā tērā tau, ā, kua ea kē tērā. Hoi anō he, e ngana ana te iwi ki te whai i ngā tapuwae o te Tamararo, ā, kia tū, ā, he whakataetae ia tau, ia tau. ā, mā ngā pakeke. Nā reira, ā, me kore ake te haka, ā, kua kore nei ā, he reo, he reo Māori ā, ki ētahi, ki wētahi o tātou. Ā, kia kōrero ake au mō ēnei, ā, ko aku irāmutu ēnei, ā, e haka ana i te wā nei, e whakaharatau ana, ā, ko Ko te whakataetae ka tū ki roto o Ngāti Kahungunu a te marama o Tīhema, ā, ko Tama Tūranga, he whakamaumaharatanga tērā ki tērā o, o tātou pāpā Tama Huata, Tama Tūranga Huata, ā, he whakataetae kapa haka tēnei, ā, kia kitea ai, ā, ko wai hei kanohi mō, tā, oh, mō tēnei rohe o Ngāti Kahungunu. Ā, ka tae atu ā, ki te mana kura tahi ā tērā tau pea. Ā, engari ēnei kōtiro, ā, nō ngā kura, ā, kura kaupapa te nuinga. E rua ngā kura kaupapa kei konei, kei roto o Te Wairoa. Ā, ko tētahi kei Te Wairoa tonu, ā, ko Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu o Te Wairoa. Ā, hoi anō, ko tōna taina me kī, ā, ko Te Parehuia o Rongomaiwahine ka tū ki roto o Te Māhia. Ā, nā reira, mō tēnei kāinga iti nei, ā, waimarie ana, ā, harikoa ana mātou e rua o mātou kura kaupapa. Ā, he kura reo rua anō hoki kai konei, Ā, kotahi anake te kura kāreti, ā, me te wharekura anō hoki. Ā, engari ēnei tamariki, ā, i roto i ēnei whakaahua, ā, e whakaharatau ana i waimarie mātou i tērā tau, ā, i tū tētahi, ā, whakangahau, i tū ki ngā rohe katoa o te motu. Ā, he whakangahau te mahi. Ko te mea pai o tērā, ā, kaupapa, i āhei ā tā, ā mātou tamariki, ā tātou tamariki, ā, te kuhu mai ki te haka tahi me ō rātou mātua. Ā, nā reira, koira te painga i te mea i roto i te Matatini, ā, kia 14, ā, kia 14 tau rānō te pakeke e āhei ana te kuhu mai, ā, ki ngā rārangi haka o ngā pakeke. Engari tēnei whakangahau, ā, i haka tahi ngā pēpē, ā, me ngā tamariki i te taha o rātou, ā, mātua, ā, āe, ō rātou mātua. Ā, nā reira, kia hoki anō ahau ā, ki taku, ki taku kaupapa e ora ai te reo me haka, e ora ai te reo anō hoki ā, me waiata. Ā, mō ētahi o ngā kaihaka kai roto i tō mātou kapa o Mātangirau, ā, kua 30 rānō pea, 30, 35 pea te pakeke, ā, kāre anō kia kuhu atu, ā, ki te ao Māori. Ā, hoi anō, ā, ka kuhu mai ki te kapa, ka kuhu mai rānei ki ngā kapa o te motu, ka rongo rātou, ā, i, i tētahi wairua. Nē, nā reira, ko tā, Ko tā te kaiako mahi, he whaka, ā, he whakatō i tērā kākano, ā, haka, ā, he opeope, he poipoi anō i tērā wairua haka kei roto i a rātou, ā, mō te tūpono, ā, ka aro mai rātou ki tō tātou reo ā, puipuiaki. Ā, nā reira, koira tā mātou, ā, ka kite nei mātou ā, i roto i wētahi o rātou ā, te hiahia engari kāre i a, kāre i a rātou te reo. Pēnei i a mātou e tamariki ana, kāre i a mātou te reo engari Ā, i roto i ngā, i roto i te wā, i roto i ngā rā, i roto i ngā tau, ka tipu ake te hiahia, ā, ki roto i a mātou te haere ki te kimi, ā, ki te rapa, ā, i ngā tikanga, i ngā whakamārama, ā, o ngā kōrero kai roto i ā tātou waiata. Ā, ko te hītōria tērā, ko ngā kōrero tuku ērā, ā, ko ngā kōrero whakapapa ērā, me ngā kōrero anō hoki o te wā. Ā, nā reira, ā, koirā tā mātou, ā, ko te nuinga, ko ā mātou kaihaka, ā, nō konei, ā, nō te, ā, nō Te Wairoa tonu, Um, I te tīmatanga, he, he kākāriki ake nei a ētahi o rātou. Uh, pēnei uh, i te kākāriki kai runga i taku whakaaturanga, engari kākāriki ake i tērā. Uh, engari, ā, i runga i tō rātou, ā, hīkaka, ā, me te wairua whakataetae anō hoki i te mea ko ētahi o rātou ka ahu mai i ngā karapu whutupōro, nā reira he wairua whakataetae, ā, kua whakatōngia kē ki roto i a rātou, ko ētahi i ahu mai i te whare patu mīti o konei, ā, nā reira he putanga, ā, tēnei ā, te haka. Ā, kia puta ai rātou, ā, kia rongo ai rātou, ā, i tētahi atu wairua, arā, ko te wairua haka tērā, ā, ko te, ko tō tātou reo anō hoki tērā, me ngā tikanga anō hoki. Ehara i te mea ko ngā mahi ka mahia i runga i te papa rēhia anake te mahi, ā, he horoi rīhi te mahi, He horoi wharepaku te mahi. Ko ngā mahi i runga i ō tātou marae maha o te motu. Ā, engari ko ngā mahi ka kitea e tātou mō te 35 miniti i runga i te papa whakatū waewae, ā, he wānga, wāhanga noa iho tērā. Ka mauria mai e rātou ā rātou tamariki, ā, Ka ako hoki ngā tamariki. Ā, i te mutunga iho, ka tangata whenua, koira te tūmanako, ka tangata whenua a tēnei āhua ki roto ki tēnā whānau, ki tēnā whānau, ki tēnā whānau, hei oranga ā, mō ngā marae o konei huri i te motu, hei oranga anō hoki ā, mō ō tātou hapū, mō ō tātou iwi anō hoki. Ā, tēnei whakaahua i, ā, i te mea ā mātou mahi, ā, haka, Ā mātou wānanga i wētahi wā mehemea ka nui te, ā, te huruhuru, ka nui te pūtea, ka huri haere mātou, ā, i ō mātou marae, ā, o te kāinga nei, ko Te Reinga tēnei, ā, tata ana Te Reinga, ā, ki, ki te maunga o Whakapūnake. I tae atu mātou ki reira i te mea ko tētahi o mātou waiata, ā, ka whakanui mātou i a Te Mātorohanga, ā, tērā o ngā o tātou ā, tohunga. Ā, nō konei, nō te, nō Te Reinga tētahi, ā, nō Te Reinga tana māmā, ā, nā reira ka hīkoi atu mātou ki reira. Ā, ka tae atu mātou ki reira, ā, ki te rongo i ngā kōrero, ā, o te hau kāinga, ā, ki te rongo anō hoki ā, i te wairua o tēnei kāinga o Te Reinga, ka tae atu anō hoki ki te wairere o Hinekorako, ā, ka mauria anō hoki ā mātou tamariki, ā mātou mokopuna, ā, ā, ki ō mātou, ā, i ō mātou taha. Oh, taewa. Āe. Kāre au te ā, mea, āe, ka pai. Ā, nā reira, ā, koira noa tāku ā, i tēnei wā i te iwi, ā, mehemea he pātai wā koutou, he kōrero rānei, he whakaaro rānei ō koutou, ā, kei a koutou te wā.